Đih ta pin chơ̆ pô ta leng nư kăn Lai Châu. Si thâo chai tha pơm play ba thĕ khơh biă krŭng ta mo. Pi ta lăm phŭn phap pă ni năn phŭn phap yao đao băng. La vang klai, lĕ kŭ play si thâo chai, thŏng pă tay hô tâm muh biă thăt chao. Kơ yua năn mĭ va dua mai pă ni, chĕ mư̆ ngă tŭm kơ ya băng. Ping ngu pă tay ha tay pĕ mai thang chang hô tră sĭt bloh nao ngă pă thă thŏng ri lo thŏng ra ta phông. Tŭm kơ ya ni chang hô ngă ta biă hô hăng ngâu biă ping ngĭ. Pha tŏ năn ngă han bloh hô ngă mơ̆ng brah sai krĭ. Tŭ ta pŏ mĭ va ha jăt năn hô ngă ao pă ling ngiu chĕ pă pŏ ta mơ chalam. Tŭm ha la pă tay klai pŏ pă ling ngiu pă chŭp ka ngâu han biă ping ngĭ bloh ta pa. Tŭ pŏ han bloh chang pă nao tŭ thŏng tŭm boh song biă prŏng. Han ni ha jăt năn ră tha văk tô mơ̆ng ta thă. Tŭm boh han ping ngu pă tay năn tha kơ ya băng biă ƀŭn ƀieh, brei ră đăp thŏng mĭ va yao tŏ ba lang ta vang ta nưh si thâo chai.